بنا وقرة أعيننا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته الكرام وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين وخصوصا إلى روح مؤلف هذا الكتاب وإلى روح مولانا شيخ محمد أرشد ابن عبد الله البنجري وإلى روح شيخ أشرف الأنام بن إسماعيل وإلى روح شيخ محمد شراني عبد بانغيل وإلى روح شيخ سمن بوليا وإلى روح شيخنا ومعلمنا الشيخ محمد زين عبد الغني والدينا والديهم ومشايخنا وسيم وأمواتنا وأمواتهم وأموات المسلمين أجمعين أن الله يحفظ الإسلام والمسلمين وأن الله يرزقنا وأهل بيتنا وأصحابنا ومن أحبنا والمسلمين التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وطول العمر في صحة وعافية وسلامة في الدين والدنيا والآخرة على هذه النية وعلى ما نوى به سلفنا الصالحون وإلى حضرة النبي وآل النبي. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala masih diberikan umur, sehat walafiat, dan alhamdulillah kita bisa melaksanakan tugas dan kewajiban kita melaksanakan sembahyang subuh, dan alhamdulillah kita bisa melaksanakannya dengan berjamaah. Nikmat sehat adalah merupakan nikmat yang sangat besar dari Allah Subhanahu wa taala, dan lebih lagi kita diberikan taufik hidayah untuk melaksanakan kewajiban, dan alhamdulillah sudah kita laksanakan. Jadi ini adalah merupakan nikmat yang sangat besar dari Allah Subhanahu wa taala yang kita harapkan mudah-mudahan selalu ditambah-tambah oleh Allah nikmat ini, sehingga kita menjadi orang yang beruntung dunia dan akhirat. Napa pang lagi kita lah awak sudah tuha, cium katiak bau tanah pakuburan sudah. Selain daripada kita napa menambah-nambah ibadah, mudah-mudahan mati husnul khotimah, karena kita ini sudah yakin, seyakin-yakinnya bahwa mati itu pasti terjadi lawan kita, dan waktunya kada lawas lagi, parak. Waktu kita mati ini parak. Kenapa? Karena ulun teringat dalam kitab itu ada kullu ma huwa atin fahuwa qaribun. Tiap sesuatu yang pasti terjadi, yang pasti akan datang, itu namanya parak, dekat sudah. Kiamat aja ada judul sinetron, kiamat sudah dekat ya. Itu kiamat nang kubra nang sugra pulang makinnya Jadi kita ini selalu diambang kematian, bahkan kita dianjurkan memperbanyak ingat lawan mati. Rasulullah menganjurkan kita di dalam beberapa hadis untuk mengingat mati. Supaya apa? Supaya kita mempersiapkan diri bekal kita setelah mati.
Bahkan waktu sakaratil maut kita napa nang kaya apa kaina supaya selamat, nang kaya apa kita husnul khotimah. Artinya husnul khotimah baik kasudahan, paampihannya baik. Jadi supaya paampihannya baik, tentunya sesuai harapan kita harus menggawi kebaikan. Jadi insya Allah mati dalam kebaikan. Nah nangka ini kita adalah sembahyang berjamaah, apalagi subuh ini pahalanya sangat besar. Jadi di antara sembahyang 5 waktu nang pahalanya lebih besar berjamaahnya adalah sembahyang subuh. Jadi sembahyang subuh itu paling genal pahala berjamaah. Sehingga ada riwayat mengatakan bahwasanya sembahyang subuh berjamaah itu dapat pahala sama beribadah sama laman suntuk. Nah jadi bersyukur kita alhamdulillah. Subuh pulang di antara subuh nang paling afdol berjamaah pulang subuh Jumat. Tapi jangan Jumat aja berjamaah. Nah itu. Karena kita ini kada tahu matinya apabila, tadi supaya kita mempersiapkan diri sanggup mati. Karena mati itu datangnya kenapa kada bahabar lawan kita. Kalau pang misalnya dihabari berdahulu 5 hari lagi kamu meninggal, kada. Tapi memang ada sebagian orang yang kayak mendapat firasat bahwa inya parak mati. Bahkan ada hadis Nabi mengatakan siapa membaca salawat 1000 kali setiap hari kada mati dahulu mun belum melihat surga. Nah itu orang nang mengamalkan salawat 1000 kali setiap hari kada mati dahulu kecuali melihat surga. Jadi bila pian mengamalkan salawat saban hari, bila belum melihat surga insya Allah aman lah kita. Bila sudah melihat surga, di manakah pian beganalah, di manakah bulikah lagi ke rumah. Kalau pindah parak, dah nih parak benar udah melihat surga udah 1000 kali. Tapi rutin saban hari kita nih kadangkala itu banyak halangan untuk ibadah. Padahal kalau sudah main HP berjam-jam kada masalah. Nah, untuk ibadah baca salawat nang 1000 kali ini nah, kenapa kada ada kesempatan? Itulah was-was, gangguan. Ada dari nafsu kita, ada dari apa? Syaitan. Syaitan itu ada 2, syaitanul insi, syaitanul jinni. Syaitan yang dinisbahkan kepada manusia, ya manusia kesyaitanan. Yang mengganggu orang kebaikan itu manusia nang berakhlak syaitan. Nang menghalang-halangi kebaikan itu manusia, syaitan nang berwujud manusia. Nah, kalau syaitanul jinni, nah ya nang karasukan orang apa itu kan nang mengganggu di hati. Nah jadi itu, jadi kita ini apa? Berusaha supaya mati husnul khotimah. Nah itu tuh, nang supaya tahu tadi mati amalkan salawat, mudahan kita berataan termasuk ulun kawa istiqamah memperbanyak membaca salawat kepada Rasulullah minimal 1000 kali sehari. Ngapa salawatnya guru? Nang bagus, nang paling bagus tuh salawat nang kawat baca. Bila dibaca tuh bagus. Biar salawat nang harat kayak apa mun kada diamalakan. Aku aja ada salawat berian Habib Anu dari Wali Kutub tapi kada diamalakan. Parai. Seperti contoh ada salawat daripada Habib Abu Bakar bin Muhammad bin Umar bin Asghab Gresik nang dikatakan Wali Kutub orang Indonesia itu kan, tapi ya Habaib juga pang dari Hadramaut juga asal. Nang di Gresik samping masjid kan ada salawat sidin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin qamaril wujud fi hadzal yaum wa fi kulli yaum wa fil yaumil mau'ud sirran wa jahran fid dunya wa fil ukhra wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Ada. Nah, ada salawat Datuk Kalampayan, ada.
nang dibaca di radio Sabilal Muhtadin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin awwali makhluqatik nurin min nuri dhatik wa rasulika rahmatan min indik tursiluhu rahmatan lil alamin, dan seterusnya. Itu tuh rajin biasanya dibaca sebelum adzan dah. Itu ada Sabilal Muhtadin. Ada lagi salawat, banyak salawat. Salawat Habib Soleh Tanggul, adakah? Nah, ada kalau Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan taghfiru biha dzunub wa tuslihu biha al-qulub wa tantaliqu biha al-usub wa talinu biha sub ala ali wasabi wa man ilaihi mansub. Banyak ujungnya sub, akhirnya pas orang betahlil kegenangan gangan sub. Itu salawat. Siapa lagi? Banyak. Habib Umar ada kalau memberi salawat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nurika sari wa madadikal jari wa jama'ni bihi fi kulli atwari wa ala alihi wa sahbihi ya nur. Banyak salawat. Tapi semuaan itu tergantung kita juga, keyakinan kita untuk mengamalkannya nang sehingga kawa istiqamah. Nang paling nyaman menurut ulun salawat nang paling handap sallallahu ala Muhammad. Kada basaidina ka guru nya kisahnya hendak lakas, hendak supaya lakas jumlahnya 1000. Jadi kada basaidina sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Nah itu tuh, itu insya Allah kalau kita baca seperti itu setengah jam tuntung 1000 kali satu mat benar. Padahal tapi pertanyaannya kenapa kada kawa? Nah, maunjun setengah hari kawa, guru aja maunjun terus hari sambat. Imang ulun kada paunjunan. Nah, tapi ya melihat kadangkala rasa tuh lah, rasa aneh. Tapi ya memang hobi lah kada kawa bang. Tulak maunjun saling jauhan tulak, ongkosnya pulang banyak, modal umpannya larang. Nah, jangankan separuh modal, saparapat modal kada tabulik, yaitu cangkal aja lagi maunjun nangaran hobi. Nya kenapa? Ya kadang di paunjunan tuh tatamu papuyu baginco, nih itu bang, nang maulah rajin. Tapi ada juga nang memang dasar ada besimpanan kisahnya aja tulang maunjun. Nah, sudah kalawasan sekalinya timbul napa jadi wali nikah. Nah, ulihan di paunjunan sekalinya. Kira-kira ada apa enggak itulah? Nah, kada suuzon bang, husnuzon aja tuh. Kan bagus aja orang nikah tuh kalau kada apa-apa. Jangan dipadahkan salingkuh. Yang namanya salingkuh tuh kada nikah. Ini nikah pakai wali, pakai saksi, sah aja kada apa-apa. Ya maulah hati babinian makin was-was nih. Biar laki tulak maunjun racap doa nang bini di rumah. Mudahan jangan tapangaruh lawan papuyu bagincuknya. Nah, bang. Jadi ya tuh bagus juga berdoa terus nang bini. Makanya babinian itu harus supaya jaka ibarat bengkel itu servis harus memuaskan, pelayanan harus ditingkatkan. Itu jangan kena sudah sidin babini anom hanyar pina besaing. Coba lagi dari awal kada sampat babini anom sidin. Ini napa lagi belum sidin babini anom usang benar nang kaya itik japun maharam ada bisa mandi. Nanti jadi lalu kataraannya bahayumo jorang hulu sungai, artinya kamar nih Uma mantang-mantang sudah baranakan Uma, masya Allah kada bisa memberasihi kami anak di situ sini. Nah bau masam luar biasa. Jadi napa lalu nang laki pindah kada tenang lagi di rumah. Coba mon di rumah nih kamar bau harum, bininya orangnya bau harum. Nah bangun guring sudah siap baaksi jer orang tuh di depan caramin. Nah mandi siger awak
nyaman dilihat. Ini apa? Jangankan isinya babarak, melihat aja kada kafingin. Nah itu barang sudah kada tapi baik, kada tapi dipelihara pulang. Maginnya kada mahapak, kada. Ini ulun tuh mengatakan lawan babinian, sudah awak kada menjaga pulang akhlak pulang wani lawan laki bamamai haja tarus menyanyarik haja di rumah. Karancakan disariki sidin lalu nah kada tapi betah tinggal di rumah. Iya nang turun ke warungnya warung jablay, lalu aja nangaran jablay nang penting duit, lalu kada memandang orang lagi nang tuha-tuha tuh kai jablaynya umur 20-an aja salawian yaitu menyambat kakak juga. Nah itu padahal aturannya apa? Tambahi kai aturannya. Ini kakak di rumah menyambat kai, di sini kakak, maka senyum pulang duduk dihiga memandiri. Akhirnya si kai kada karasaan tatu karakan si jablay pulsa. Nah lalu batakun nomor WA bersambung akhirnya. Nah itu tuh hendak dibawa kepada Ustadz Syahdi kada resmi. Nah paksa basusunyian manakah cari. Tapi jangan ke ulun lah, jangan ke ulun terus terang seumuran kada pernah menikahkan orang lah, kada pernah lagi. Jadi kena tersalah alamat, karena mengambil berkat jar ulun kada bisa. Nah bapak dah dahulu karena ulun ini pernah ada beberapa kali orang datang ke itu malam jam 11 lewat samuturan datang guru aja. Nah pak ini kami datang sekeluargaan, pihak lakiannya pihak biniannya minta nikahkan lawan Fian. Ujar ulun lain pangulu. Kada wani ulun kada bisa, kada hafal siga takliknya, kada hafal cara mengucapakannya, kada hafal, jadi kada usah guru satu mat aja guru kada bisa. Sebab bila dimulai wah karena nyanyat ada pulang karena bila dimulai sekong bajurut karena jadi lalu jadi ngalih ulun pulang ngalih hendak guring tengah malam ada orang ngatok hendak nikah. Nah itu tadilah jadi ingat kita nih. Taros kita lah pelajaran nih. Jadi ingat mati itu penting kita setiap hari, setiap saat. Bahkan kita kalau melaksanakan ibadah, anggap ibadah kita itu adalah terakhir. Jika kita sembahyang, ini adalah sembahyang terakhir. Subuh ini zuhur mungkin kada sampat lagi. Jadi supaya kita bujur-bujur dalam sembahyang itu, berusaha semaksimal mungkin supaya sembahyangnya baik, khusyuk. Nah kada sembarangan. Ini kada mantang sembahyang subuh mata mengantuk-ngantuk hendak kada manggawi kada wani wajib tahu diwajib. Jadi manggawi cuma kulir. Nah lalu sembahyangnya sembarangan. Ya nang bau sada Allah ya Allah. Nah itu tuh kulir sembahyangnya. Baju gin bersangkut di bahu aja kayak orang bahari. Nah ingatakan bila tuh sembahyang kulir itu pertanda sudah ciri-ciri itu orang munafik. Ujar Tuhan dalam Al-Quran, kada percaya takuni nang hafal Quran Ustadz Ibnu Athaillah imam kita di masjid ini apa? Wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Apabila mereka bangun berdiri untuk sembahyang, qamu kusala, bangun mereka bangun aja mau aja tapi kusala, malas, kulir. Yang sembahyang menguap batal sembahyang, pengulir benar. Jadi harus dihilang itu, harus semangat, bangun, duduk. Nah, itu
bawa mandi sigar sembahyang, jadi usalenya gini nyaman didengar. Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, ini gak ada. Jadi imam pindah pangulir, mau jadi imam pangulir di manakah? Mau di masjid ini kada mungkin, insyaallah ganti aja imamnya, ada lagi gantinya guru aja nah ya am. Nasib ngadanya di kampung sudahlah. Terus kita belum kalau jam 7 jam berapa dah? Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Sesungguhnya mereka yang engkau menyembah nang selain daripada Allah, artinya nang lain pada Allah Ta'ala itu disembah, itu apa? Ibadun amsalukum, padahal mereka itu adalah hamba nang seumpama kamu. Tafsirnya, innal ladzina ta'budunahum min dunihi ta'ala, sesungguhnya mereka-mereka yang adalah mereka itu kamu sembahyangi, jaka bahasa kita adalah yang disembah mereka itu selain daripada Allah. Nah apa? Nang disembah selain Allah, ujar Paguruan Bahari bayannya, minal asnami, daripada patung. Jurang Bahari patung nyembah berhala. Nah nang menyembah berhala, kita membicarakan kitab lah, kada menyambat pun orang, cuma membaca kitab. Jadi sesungguhnya mereka yang disembah selain Allah daripada berhala, wa tusammunahu alihatan, engkau ngarani, engkau namai itu tadi nang disembah nang asnam tadi Tuhan. Itu napa? Mumasalatan, sama lakum lawan kamu, padahal orangnya nih sama lawan seorang juga. Dari mana samanya? Sisi mana? Min haitsu innaha mamlukatun, dari bahwasanya itu mamluk, dimiliki lillah, bagi Allah, itu makhluk Allah Ta'ala juga. Musakharatun li amrihi ajizatun anin naf'i wad dharri, lemah daripada mendatangkan manfaat dan daripada menolak mudarat atau mendatangkan mudarat lawan orang lain. Kada kawa patung. Pad'uhum fi jalbi naf'in, maka ajak oleh kamu akan mereka untuk mendatangkan manfaat, au kasfi dharrin, atau menolak kemudaratan. Falyastajibu lakum, maka perkenankan oleh kamu bagi mereka, in kuntum shadiqin, jika mereka itu benar. Ai fid di'ai annaha alihatun, kalaunya benar pada pengakuan kamu bahwasanya patung itu tadi adalah Tuhan. Wa mustahiqun lil ibadah, dan berhak untuk disembah. Jadi pertanyaannya, alahum arjulun yamsuna biha, apakah mereka itu patung punya kaki yang bisa berjalan dengan dia? Am lahum aidin yabtisuna biha, atau adakah bagi patung itu napa punya tangan yang bisa menyentuh atau mencapai atau mengambil sesuatu dengan tangan tadi? Bal alahum aidun alahum aidin yakhuduna, adakah bagi mereka itu tangan yang bisa mengambil dengan dia tangan, ma yuriduna akhdahu, sesuatu nang menghendaki mengambilnya. Artinya nang patung tadi, adakah bisi tangan nang andai katanya hendak mengambil sesuatu bisa mengambil, nah kawakah kada? Am lahum a'yunun yubsiruna biha, ataukah bagi mereka itu tadi patung tadi punya mata yang bisa melihat dengan mata itu tadi? Am lahum adanun yasma'una biha, atau adakah bagi mereka itu punya telinga yang bisa mendengar dengan itu telinga? Waqad quri'a, dan sungguh dibaca, innal ladzina tad'una min dunillahi ibadan amsalukum. Itu napa? Ala i'maliin, atas mengamalkan, bahas nahulah
in an-nafiyah amala ma akan amal ma al-hijaziyah. Jadi seperti amal ma hijaziyah, ay malladzina tad'una min dunillah ibadan amsalukum, tidaklah yang engkau sembah selain Allah Ta'ala itu sebagai hamba seumpama kamu. Jadi artinya nang ikam sembah itu kada sama lawan ikam, bal adana minkum, bahkan nang ikam sembah daripada petung dan berhala itu adalah lebih rendah derajatnya daripada kamu. Buktinya pertama tentunya kan diulah seorang nang maulah, mbah itu pulang kenapa? Nah diukir segala macam, itu seorang menyembah. Nah itu ya, makanya kalau ada riwayat Sidina Umar tuh kan duduk sidin bila surangan tuh duduk, kadang tersenyum, kadang menangis, ada nang memperhatikan nang kayak itu tadi, lalu ada nang batakon kenapa pian nih toh, maka bina takurihing surangan bahano menangis. Jadi ujar Sidina Umar, tahulah hikam aku nang jadi takurihing itu kenapa surangan takurihing kaingatan masa lalu. Dahulu aku maulah Tuhan terbuat dari tepung masak nih, lalu aku sembah, imbah aku sembah asik menyembah, parut lapar ku ambil tangannya ku makan. Nah imbah itu kada puas sebelah lagi belum kenyang, ambil pulang sampai habis. Jadi aku takurihing surangan, aku nih hibat pada Tuhan, wani memakan lawan Tuhan. Nah jadi takurihing betapa bahlulnya bahari itu kan. Nah kayak itu. Kenapa menangis? Keingatan masa lalu juga, karena pernah membunuh anak perempuan hidup-hidup. Jadi tak ingat itu dosa kayak apa, kesalahannya kayak apa. Nah tapi itu kan masa sidin sebelum Islam. Orang kafir kalau sudah masuk Islam, dosanya nang tadahulu langsung dihapus. Nah itu tuh seperti orang nang hanyar lahir aja. Nah itu, tapi memang kalau ibadah kan tadudi bang, tapi yang jelas dosa nang telah lalu itu diampuni kalau orang kafir dengan berislam, kalau orang Islam dengan bertobat. Nah itu telah. Bayakunu qauluhu ta'ala alahum arjulun ila akhirih taqrirun nafil mumathalah bisbatin nuqsan. Jadi firman Allah alahum arjulun itu adalah menetapkan nabi yang menyamai dengan menetapkan kekurangan. Artinya kurangnya apa? Batangan kada, bakaki kada, apa namanya, bamata kada, walaupun ada tangan kada kau bagarak, walaupun ada kaki kada kau berjalan, walaupun ada matanya diulahkan tetap kada kau melihat. Qul ud'u syuraka'akum, katakan oleh engkau wahai Muhammad, ajaklah, bawailah akan kawan-kawan kamu. Qala Hasan, berkata Hasan, inna musyriki ahli Makkah kanu yukhawifuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi alihatihim. Orang musyrik Mekah, kaum musyrikin di Mekah, mereka itu menakut-nakuti lawan Nabi. Jadi Nabi ini ditakutaninya dengan Tuhan mereka. Ikam Muhammad bila macam-macam kan dianu Tuhan kami kena. Itu. Nah itu tuh nang kepercayaan tuh ya, nang kayak kita bahari itu julun nang samalam minggu kemarin percaya lawan pohon. Nah itu tuh mandak ancak di pohon. Ikam bila kada mandak ancak di pohon tuh kena ikam mati. Nah pohonnya behentuk kisah. Jadi ada bahari di kampung ulun, pohon tuh ya bahan tuh lah jurang, ada nang mengambil kayu di situ garing, ada nang pina malulungah jurang pina baano macam-macam kada karuan garing. Jadi ampun pahumaan ini samuyak sudah ditabang sidin, diupahakan sidin, mun seorang menabang pohonnya garing, upahakan sidin, upahakan. Sakalinya nang mengambil upah manabang nih pintar lagi,
Datang ke bawah pohon situ, bawa kampak, bawa gargaji. Dato, ni ulun datang hendak nabang pohon. Ulun ini hendak mengambil upahnya aja, gesan nukar beres. Nang manyuruh ampun pahumaan. Haji si anu, bila hendak baurusan jangan ulun, baurusan lawan nang mau upah ulun. Ulun hanya mengambil mengambil upah gesan nukar beres. Aman. Kada apa-apa. Sakalinya napa tuntung manabang nang di rumah tahalim paur rabah kering bener. Nah, bukan percaya lawan pohon, bukan lawan hantu, tetapi itulah kehendak Allah Ta'ala. Nah ini kan pas itu iya nang tuhuk bata tambah sakalinya iya takuni kayak pegarang ke manabang dikisahkannya mah pantas lah. Nah, itu. Jadi itu caranya kayak itu lah. Jadi berhati-hati pian tesoro nang pintar dah. Nabang pohon behentuk jar. Memang hantu kada bisa bang, mana cuma ya sama kita aja ya Allah. Mbak permisi. Kan kita percaya ada orang nang alam gaib itu kita percaya kalau artinya ada makhluk Allah Ta'ala nang kita kada kawa melihat. Makanya berhati-hati. Makanya dalam Islam pun diatur bakami kada boleh di lubang. Kalau di situ ada makwat jin, ya tempat jin, ke apakah sembarangan bakami cor timbul bangkak. Nah itu kan. Jadi jangan sembarangan. Permisi, bapadah. Kalau ada orang takamihi orang apa? Nah jadi bukan percaya lawan pohon kada, bukan takutan lawan hantu kada, tetapi kita sesama kita aja gin mun dikamihi sarik ya Allah. Nah itu. Nah jadi mereka ini menakuti lawan Nabi kita, artinya Tuhan kami kene kemanu ikam. Faqalallahu ta'ala, lalu Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, qul ya akramar rusul lahum, qul ya akramar rusuli lahum, katakan wahai semulia-mulia rasul bagi mereka orang musyrik Mekah tadi, ud'u alihatakum, panggil akan Tuhan-Tuhan kamu, wasta'inu bihim, minta tolonglah kalian dengan Tuhan kalian, fi adawati, pada memusuhi aku. Ayuha silakan ikam panggil aja Tuhan ikam berataan. Summa kidun ay i'malu antum wa alihatukum, kerjakan oleh kamu dan Tuhan-Tuhan kamu fi halaki, untuk membinasakan aku. Wa balighu fi tahayyuatin, dan berhimat engkau pada persiapan nantinya untuk menyerang, untuk memusuhi aku. Ma taqdirun alaihi min makrin, tiadalah kalian kuasa atasnya daripada menipu daya. Ada kawa, ada harapannya Nabi. Pala tundirun, jangan bakaina lagi, jangan nunggu kaina. Wa ini juga ai i'jilu antum wa alihatukum fi kaidi, bersegeralah kamu dan Tuhan-Tuhan kamu untuk memperdayaku. Wala tu'ajilun, jangan betimpu, jangan bakaina. Fa inni la ubali bikum wa bi alihatikum, karena ujar Nabi, aku tidak peduli dengan kalian dan Tuhan-Tuhan kalian. Kenapa? Jadi Nabi wani li'timadi ala hifdzillahi ta'ala, karena aku yakin berpegang dengan kuat atas pemeliharaan Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab Nabi memperjuangkan agama Allah. Allah Ta'ala sudah berjanji, intan surullah yansurkum, kalau kau menolong agama Allah, Allah nang menolong kamu. Jadi harus tetap pendirian. Jangan sudah hanya sedikit digoyang orang, udah goyah keyakinan, takutan sudah. Nah, coba kuat-kuat pegang. Artinya keyakinan Allah nang menjaga, Allah nang memelihara, yakin. Inna waliyallahu, sesungguhnya nang menolong aku adalah Allah. Alladzi nazzalal kitab, yang menurunkan akan kitab. Ai inna nasiri huwallah, sesungguhnya nang menolong aku itu adalah Allah.
alladzi anzalal kitab, yang menurunkan akan kitab, al-mustamila ala hadhil ulum, yang mengandung atas ini ilmu, al-azimah nang besar, an-nafi'ah yang memberi manfaat, wa huwa yatawallas salihin, dan dia Allah menolong orang-orang nang salihin, yansuruhum fala tadurruhum adawatu man adahum, tidak akan memudaratkan akan mereka oleh permusuhan orang nang memusuhi akan mereka, walaupun mereka berjuang berusaha untuk membinasakan, tapi Allah nang menolongnya, insya Allah selamat. Jadi kita harus punya keyakinan, harus punya keberanian untuk menolong agama Allah, dan harus punya keberanian untuk melaksanakan perintah-perintah Allah. Jangan takutan kada wani ke masjid napa takutan ngapa, wallahu alam, macam-macam. Yakin aja, apalagi kita ini dalam melaksanakan suruh Allah, yakin Allah Ta'ala nang menolong. Nah, munnya mati juga, mati dalam kebaikan, ada jadi masalah, karena mati sudah dibatasi, umur kita ini sudah ada. Jangan takutan lawan macam-macam. Kalau kita memang menghindar dari kebinasaan, itu memang wajar, bolehlah kita, tetapi jangan takutan nang kada membadai, nang kada sesuai, takutan, panakutan itu kada baik. Terlalu panakutan, iya nang bahari kisah adalah ada orang panakutan, bahari dan kami bahari adalah sidin ini tutuha masyarakat, jadi diundang orang terus, hampir malam tuh ada undangan, tapi orangnya panakutan, pada tuha, tapi panakutan, nangaran panakutan biar tuha, orang takutan ini kalaras pisang dah lah, malam hari bagarak karena angin dikira hantu, tinggal sandal buka, iya sih ini tulak sarwan diundang orang nih, jadi napa membawa kawan supaya napa mengawani takutan, kawan tadi napa disuruh membawa palapah pisang, palapah pisang tuh hantu beranak kedua nih jar, tulak sekalinya napa melihat melingkar hirang, ayo ular pukul, dipukul oleh kawan tadi, sekalinya pas menyambur tahi sapi, ada jadi saruan muha baju ibak lontai sapi, itu akibat panakutan setelah lalu. Nah, jadi kada baik juga, dan itu akibat panakutan lalu timbul suudzon. Nah, kalau sudah suudzon itu kada baik, sangka jahat terus, nyangka orang jahat, kada baik lah. Nah, jadi harus husnuzan aja, sangka baik lawan orang. Ada kalau kisah orang suudzon sangka jahat, nah itu dah kisah hajualah, pampihan lah kisahnya. Orang napa bejual iwak di wadah kami itu bahari bejukong pakayo binian, nah jual iwak. Ada orang bata tapas di pinggir banyu kan sungainya di Batang, melihat ada orang bajokong nang bata tapas nih, nama nih mama hewa jadi jangan bajokong, jangan hulul aku, namanya hulul aku kada boleh, ada ujarna hewa hari bawa hewaknya baparak singgah, mbak singgah apa maitihi sama maitihi, hina sama nih kita sama lih jar sekalinya badada suudzan sangka jahat di memadahkan orang mahulu-hulut padahal sama. Nah itu jadi jangan suudzan lawan orang lah. Ngan sini dahulu sedang sudah waktu isyraq sudah sampai, jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu memberikan taufik dan hidayahnya kepada kita untuk selalu melaksanakan perintah Allah, menjalankan sunnah Rasulullah, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima amal ibadah kita, mengampuni dosa dan kesalahan kita, ibu bapak kita,
guru-guru kita, keluarga kita, muslimin, muslimat diampuni oleh Allah zahir dan batin seumur hidup, diluaskan rezeki yang halal, dikabulkan segala hajat, sehat selamat, berbahagia dunia dan akhirat. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin nabi wa alin nabi wa muhibbin nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.